Inilah alasan kucing mendengkur saat dielus. 1. Menyukai elusan yang lembut dan penuh rasa cinta menjadi salah satu alasan kucing mendengkur saat dielus oleh pemiliknya. 2. Mengenali siapa yang mengelusnya. Ketika kucing telah mengenali wajah maupun bau badan daripada pemiliknya, maka kucing tidak akan takut. Namun, sangat berbeda dengan bukan pemiliknya, kucing tersebut tidak mau mendekati hingga ingin pergi dari orang yang bukan dikenalinya tersebut. 3. Menandakan kondisi tubuh yang kurang sehat. Alasan kucing mendengkur saat dielus yang sering terjadi akibat kondisi tubuh kucing yang kurang sehat. Di mana, masalah kesehatan kucing yang sedang dialaminya tentunya dapat mengganggu pernapasan paru-paru, seperti adanya lendir, pertukaran oksigen sangat terhambat hingga ada kotoran di dalam hidungnya.